Kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo husu povu Aileu atu fó votus ba nia iha eleisaun prezidensiál segunda volta. Iha kampaña loron dahaat, kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ho tipu halo diálogu iha munisípiu Aileu, Tersa ne'e, kandidatu husu ba povu Aileu tomak atu vota ba nia, nune'e iha lejitimidade atu kontinua tuur iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité to'o tinan 2027. Lú-Olo garante katak wainhira reeleitu ezije no propoin ba órgaun soberanu sira hotu atu buka solusaun ba preokupasaun povu nian durante ne'e, hodi nune'e dezenvolve nasaun ne'e ba oin di'ak liután. Ohin ha'u mai hamutuk ho imi-nia hotu atu bele reafirma fila fali ha'u-nia kompromisu polítiku ne'ebé mak ha'u hato'o dala uluk ona ba eleitór sira hotu, i partikularmente ba ha'u-nia baze ne'ebé mak ita-boot sira hotu tuur iha fatin ida-ne'e. Hodi bele hanoin no hodi hatene atu bele tuir imi-nia hanoin, tuir imi-nia hakarak hanesan mosaun nian, vota ba ha'u para atu sai Prezidente da Repúblika dala ida tan. Ho fiar metin ida-ne'e maka ha'u mai duni para atu bele ko'alia fila fali. Mas ha'u hakarak atu hateten hodi hahú dehan katak ohin ha'u-nia portavós ka diretór jerál kampaña nian hateten ke presizu ita tenke hatene tuir, ou hatene ita-nia Konstituisaun ida-ne'e para hodi bele hametin ita-nia Estadu de Direitu Demokrátiku ida-ne'e. Koordenadór ba kampaña José Manuel Nakfilak hateten, kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ema ida ne'ebé simples, hadomi povu, iha kapasidade hodi garante pás no estabilidade iha rai-laran. Tanba ne'e Lú-Olo merese duni atu eleitu tan dala ida ba Prezidente Repúblika. Primeiru, prezidente ne'ebé mak iha nia moris, hanesan mandatu ne'ebé nia hatudu, hadomi loloos povu ida-ne'e, tanba ita-nia kandidatu, ita bolu hanesan ema ida ne'ebé hadomi povu ida-ne'e. Nia hakru'uk loos de'it ba Konstituisaun ne'ebé mak fó ba nia kompeténsia tomak atu bele hala'o nia knaar hodi oinsá la interfere, maibé interdependénsia ou kooperasaun órgaun soberanu sira seluk iha rai ida-ne'e, atu bele hamutuk fó solusaun ba problemas lubuk ida, problema sosiál, ekonómiku, polítiku, no seluk-seluk tan. Diálogu kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo iha munisípiu Aileu hetan observasaun husi Observadór Nasionál Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, Provedoria Direitus Umanus no Justisa, PDHJ, no Observadór Internasionál Uniaun Europeia. Aleinde ne'e mós hetan seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé destaka iha munisípiu Aileu. Tuir ajenda kampaña ba loron dalima, kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo sei halo diálogu ho komunidade sira iha munisípiu Bobonaro. Agostinho da Costa, Dilma Suzeti, GMN.